Bayap song puila no norok no ani channel lam sogo tini asak sal kedek mani yagulo hai no hai ang kaisa video ketal tu bui phai pika norok anona kardia ngasak norok bai jora roi manya angmani bagai tamni hunkyang belai no bijiwo tongmani bagai hai pano norok ni hamjakma no roi tongmani bagai norok no ang paiflaya hambai ti hamjakma maya faro himdikhe tei ko kolok jeng saya karai tini ni story wono jeng thanglai nai tini khoroksa takhuk ni story tupui ang phaikya o takhuk ni mung ungkha Rakesh Riyang bo ano bini love story no share khlaikya hinkhe ang bo norok bai bini story no share khlayano o takhuk ni story eba kothoma asuk kolokle ungya haipano belai kheno kharwai mungro hinkhe phaidi jeng bini kothoma no khnawi nailayano salsa takhuk bini kiching ni bisingtui khoroksa bwrui bai kok sawi naidi hnai o bwrui ni number rwjakha o bwrui ni full name ang salia phia bujui manatui khlai ang sanai bini mungkha Biriyang hinkhe o takhuk no bini kiching saka kiching o bwrui belai kheno khairok susu tei borok kaham nung bo bai kok sawi naidi borok Mizoram ni Shoronathi phainai rok hnai hinkhe o takhuk bini kiching ni kok bai no kok sawi naikha tei bwkhabo manui thangka o takhuk ni bwrui song ungkha agi Mizoram o tongnai rok phia Tripura o Shoronathi sokpaiui bini bwrui ma pori phaileya apurke Agartala o kaisa GB hospital gano kaisa buini nogo chrai no nai tongkha aboni bagui takhuk bini bwrui no bo belai no khairokjakha tei bo khawan sugui nakha I ang bono kaijaknai tei ang bini life o khushi kai toninai hnai abo haike no borok kok salaite bisi kaisa wngui thangka borok khoroknui no haba hamjaklaikha o bwrui o takhuk no saka ang belai no kapal kaham ang omo hai dukhu birman tongmani jorao nono manui ang belai no khao phanmanma haima tongo hnai o takhuk bini bwrui no kok kiphilui saka bebak jorao no ang nini logio tongnai je mansak ang no khushi khlai toninai hnai hinkhe bini bwrui o takhuk no sapiro sakla ang le buini nogo tongoi belai tongthokliya jail bisingo chopjagui ma tongma hai wngkha ani life o afurno khakchangma mannai jefro ang nungbai gwnui khe ma tongnai hnai o kongno khnawi o takhuk bini bwrui no saka nung buini nogo tongoi kost tongmani slai nini ma babu no sawi ani nogo phano phai paisidi ang bo ani ama songno sanai nungbai ang dakti no kaijagui painai hnai aboni ulo o takhuk ni bwrui bini ama babu songno saka tei o takhuk bo bini nogo saka aboni ulo o takhuk ni ma babu songbo takhuk no saka akon kai phano rinai nini hamjakma bwrui no nahari phaisidi bwsai tongtoi tei buini nogo tamni kosto khe tongnai hnai tei bwrui ni ma babu songbo gosika hamjak kheba kai rwnai nini chela naharna hinkhe nahar thung hnai chelani buma bupha bai bwrui ni buma bupha songbo kokrok salai borok kainani wnglaikha tei gosilaikha abo haike no salai koklai no o takhuk bini bwrui no bo nahari phaikya tei o takhuk ni nogo phaiui bini bwrui belai kheno khao khakchangma tongthokma mankha abo haike no borok khorokni khushi khlaiui tei kaham kwrung khlai no borok ekma sai tonglaikha aboni ulo salsa o bwrui ni bibi phaiui bini bahanok jekno nogo tlangui thangpaikha aboni ulo takhuk bini bwrui no call khlaio phia call receive khlaijakliya afurni simi achomsa takhukni bwkha bai thangka tei bo belai kosto mankha phia bo call mang khlaiui try khlaika aboni ulo bini bwrui call yachago tei kabui o takhuk no sao ado nungbai ani hamjakmao ani bai song kisaphano chajakya borok gosiui manya nungbai ano swkakna mangnai tongkhanai o kongno khnawi o takhuk belai kheno kapkha tei borok khoroknui no belai kheno kaplaikha aboni ulo takhuk haino hai bini bwrui no call khlaio phiaba afurbo switch off mang mankha haipano takhuk call try khlaimang tongo saljakhe bo call khlaika tei call hapka tei afuro o bwrui ni bini bai call yachakha tei o takhuk no saka nung oro tei call ta khlaisidi ani mwnai no chwng Mizoram o tubui phaikya tei Mizoram ni chelabai no bono kainani bo kok swngui paikha hnai o kongno khnawi o takhuk belai khao rwai mung mankha bo mai tui chawi manliya aboni ulo bo thwina hini bithirok chakha tei bo hospital o bo sogikha abo haike no thwiliya haipano bo bini khano bujogui manjakliya laijak jorani kokno khawan sugui
belai bekas hajago hingke tini o takungni story love story asuk jora tinyo ungnai aw hamjago hinmani abo bono bujio je borok kubui khabai hamjaknai abo bui kebo bujiglak buinono kobor hinai munai buinono butua hinai buinono sia hinai pheba bini khani imang baye bo busuk kharwai mung manai tong abo bono bujinai je borok kubui hamjakma borokno kemajaknai aboni bagino keboni kubui hamjakmani kesaro busu ungkei bachamani abo belai keno chaya tei je borok nono kubui hamjago bono bunung kemanani taridi kogono tongo je borok kubui hamjaknai borokno damriya saknangya khlaio bo salja athu kirino lekhawi tongpro talno kemajakma haima tongnai hingke tinini bage asukno bayapsong norok chajak khankeo video no share khlai rodi teyani channel o katal ungei tongkhake subscribe khlaina di teo video norokni sanamo chungma kokrokno bo comments khlai sadi puilani sim paithak jora video nai tongmani bagei norokno belai belai kheno hambai।